Mga headlines kan mga bareta, drug den sa Naga pinagsakyada kan PDEA, tulong persona arestado. Mass wedding pinaggibo sa Barangay Concepcion Pequeña, Syudad ng Naga. Blood bank sa Bicol Medical Center, yauna sa Code Red. Street food na Tantoni, yauna sa Syudad ng Naga. Sa tuwi ayan aramon sa WhatsApp, Bicolandia. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Drug den sa Syudad ng Naga, sinakyada kan PDEA. Tulong persona arestado. Ang detalye sa report ni Cindy Cuesta. Nasa kustodiya na kunyan kan mga otoridad ang tulong sospek na imbuelto sa ipinapangalad na droga makalis na maaktuhan na nagagamit kain sa subuot drug den sa Zone 5 Barangay Triangulo, Naga City. Ang drug den harungkan sospek na si Suset Samsona, 40 anyos kaiba ang partner na si Jeffrey Agravante, 32 anyos, na tsempohan man ang sarupang bisita na nagagamit kan illegal na droga na si Daisy Camacho, 42 anyos. There are already numerous reports from the barangay officials hanggang dito sa Naga City Dangerous Drugs Board that indeed they are into illegal drugs operation. Nakuha sa pag-iingat kan mga sospek ang sarong transparent plastic bag asin sarong sachet na may laog nin pigtutubuda na shabu. More or less po, we were able to seize 55 grams ng shabu. This is amounting to 375,000. So imagine 375,000 na worth of illegal drugs in the barangay. At saka yung amount of drugs that we were able to seize, this is very significant kasi pag po ito na natarya na at into sachets, mahihirapan na po tayong i-recover po ito pag ito po ay kumalat na sa lansangan. Ang mga sospek, mga dati subuot drug surrendery, asin nagsasairarom sa rehabilitation program. Alagad sa investigasyon, dahil nasubot ini nakahali sa ilegalidad, tasinda kabali sa mga bodegero-bodegera na nagkakapot nin darakulang kantidad nin droga. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Mientras tanto, digdilang sa Laogan, Syudad ng Naga, nagahali ang illegal na droga na nakumpiskar sa tulong persona na naaresto kan PDEA. Mismo si Camarines Sur PDEA Provincial Officer na si Mark Anthony Viray ang nagkumpirmar kan nasabing impormasyon basado sa saidang ginibong pag-iimbestigar. So, the possible sources within Naga City din po. During our interview with them, they brought the drugs from Isla po. So, definitely, there are many drug personalities that will be put behind bars in this coming days. Sa iba pang bareta, yauna sa Code Red o kulang na ang saray na dugo sa blood bank kan Bicol Medical Center. Kung kaya, nangangapuda na ininin mga madonar. Sa presente, hababa na sa 400 blood packs ang nakasaray sa Bicol Medical Center Blood Bank. Sa mga madonar, pwede pa hanggang petsa 14 kang presenteng bulan sa oras na alas 8 din aga hasta alas 4 ring hapon. Ang BMC Blood Bank ang nakakaabot hasta sa probinsya kan Camarines Norte, asim parte kan probinsya kan Quezon. Padagos sa mga bareta, inatindiran ni Department of Health Regional Director Ernie Vera ang blessing as in inauguration kan Iriga City Health Office 2 na yaon sa Barangay San Pedro sa nasabing syudad kan Suudma. Ang Iriga City Health Office 2 ang matao nin serbisyo sa mga residentes kan Iriga na yaon sa Upper Barangay kan syudad. Sa satuyang COVID-19 update, sanggatos ang nairehistro na bagong narahay sa helang na COVID-19. Alagad may 17 bagong positibo sa nasabing helang, mantang 8 man ang nag-utro ng swab test. Igwa pang 459 active cases ang Camarines Sur, mantang 15,667 na ang nai-record na naka-recover as in 616 ang pinagbawian ng buhay. Sa pagbabalik kang news break, mga biktima nin pagpasabog sa Barangay Bagamelon, Libmanan, Camarines Sur, salbado na sa peligro. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga News Break.
Ang sirata, pigdadara sa ibang lugar para gibuhong sardinas. Ang gobyerno, nagbabakal ning sardinas pag igwang kalamidad. Tano day magbakal, ang gobyerno, ang nagpuproduce ay mga taga-Pasakaw. Sabi ko sa diri ko, mag-ibo akong project para sa inda. Bago sila magbakal sa iba, sa mga taga-Pasakaw muna mabakal. Ang mga Pasakenyo na mga magsisira, magiging part owner kay itong negosyo na ito. Stockholder sila ka kumpanyang iyan. Dahil na sinda mag-iisip na paano sila makaon 3 beses sa aldaw, anong ipapakaon nila sa pamilya nila pag iwang kalamidad. Inisus ko yung mga vision na kayang-kaya kong gibuhon, tapi ginigibo ko na para sa mga taga-Pasakaw. Kung gusto mo ng fresh at quality meat, sa Lemon Meat Products dun tayo mag-meet. Magsaysaya siya no Mall at Camnorte branches. Quality guaranteed at low prices. Pork, beef, chicken, meron ding fish. Organic fruits, vegetables para may twist. Sausages, meron pang gourmet products. Presyo na sa budget mo ay swak na swak. Sa Lemon Meat Products, presyong pangmasa, simply the best in Bicolandia. Lemon. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako, Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, sa Albay, Barangay Sagpon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Padagos pa sa mga bareta, sa paagi kan mas wedding na pinagibo sa Barangay Concepcion Pequeña, Ciudad ng Naga, naging legal na ang pag-iribahan kan 17 padis na mag-aragom. Ang detalye sa report ni Cindy Cuesta. Love is in the air sa Barangay Concepcion Pequeña, Naga City. Inihuli sa pag-iisang dibdib kan 17 na padis sa barangay. Haloy na ining pigmamawot kan sa indang kapitan, alagad, dahil natatawan panahon huli sa pandemya. Magplano kang pamilya. Yun po ang pinaka-importante dyan na ikinasal ka sa dahi, basta ang importante po dyan si pagplano kang pamilya yaon. Pagkadako na pong aki, ikasal ka man o dahi, dyan na po ng pagiging pag-iri-iriwal o pagkakaproblema kang mga mag-aragong. Pag dahi po sa plano ang pagpapamilya. Kaya po yan ang pinaka-importanting mensahe ko na planuhon ang pag-aagong, planuhon ang pagigibo kang pamilya. Tangari po maging maginhawa ang pag-iiribanan kang mag-agong. Tangari po makaabot ka mo, duman sa inapod na forever. Pinili ang mga magkapareha na 5 taon pataas nang nag-iiribahan. Alagad, dai pa nakakasal. Sinda si Ate Mary Jane asin Kuya Buddy. 13 taon na sindang nag-iibahan asin may tulo ng aki.
si mga aki maging talagang apelyedo niya na, then na po maging illegitimate na mga aki. Talagang apelyedo niya na po, magamit niya po. Maugmahon po, sobra. Nagpapasalamat po kami kay Mayor na may programa po ang araw kayo. Nakapakasal na nin libre pa ang handaan, igwapang bagas asin regalo. Halawig na panahon naan sa indang pinag-iribahan, kaya man, probado na ang sa indang pagminorootan. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Sa iba pang bareta, ngunya na Valentine's Day, syertong mahanap ka mo ning burak, chocolate o ano man na itatao sa inong mahal sa buhay. Pwede nindong ining makua sa Flower and Beyond Shop na yaon sa Sarong Mall sa Syudad ng Naga. Nagbubuelta si Cindy Cuesta. Burak, chocolates as in teddy bear. Iyan ang mga bagay na ipigtatao sa namumutan komo pagpapahiling kan sa indang pagpadangat. Digdi sa Flowers and Beyond Shop na nasa Robinsons as in SM City Naga, makakahanap ka nin Valentine's gift na syertong anpadangat mo makakamati nin kilig. Dakol ng mga nagluluwasan iba-ibang techniques. First of that is the dried flowers. Dried flowers are locals and also imported. Igwa din mga manufactured flowers made of natural materials. We have one that is called fossilized flowers. And we also have the wooden flowers that our local manufacturers have made into a very wonderful and beautiful flower. So iyan, pag ginibong bouquet and niregalo kang sarong nagmamahal, it will last, sabihin tanang nata lifetime, but way longer than the fresh flowers. Igwa na din mga ibang concept like the lighted roses, dome in a dome, and we have also si mga balloons that express message like Happy Valentine's or I love you. Kung igwa pa sindang ibang message na gustong ipalaag, napigi stick po sa balloon. Ang bouquet, bako na sa ng burak, pati naman mga chocolates. Best-selling man ang mga dried flowers na ini, na syertong dai maluluntay, mga kuya, mga papsi. Nagkakantidad sa naininin 500 hasta 1,500 pesos. May fresh flowers gikan sa local as in imported na nababakal per bouquet o per piece. Primerong aldaw pa sa nanin bulan na Pebrero, dakul na subuot ang mga orders as in nagpapa-reserve sa Flowers and Beyond. Kaya nganing dai magkaubusan. Kami po, we recently opened our Robinsons branch 2 days ago. So, nagdigdi po kami. We were welcomed by Robinsons on February 8. This was exactly the same date, February 8, 2021, when we opened our main branch, which is nasa SM. Po. Sa mga gustong mag-order, kadakol po kami ng mga special arrangement na makakatabang para i-express ang sa indong feelings and emotions sa indong mga namumutan. It doesn't necessarily mean to your romantic partner. It could also be to a mother, to someone that you respect, sisters, cousins, anyone na you thought they deserve to receive something special from you on this celebration of love. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Sa satuyang police report,
Yao na sa marhay na kondisyon ang 5 mga persona na nairido matapos ang nangyaring pagpapasabog sa barangay Bagamelon, Libmanang, Camarsur gamit ang improvised explosive device na kinababalehan kan duwang kafgo na sinda John Lee Baguio Basangit asin Melvin Abukado. Kabali na ang mga nadamay na sinda Joseph Katapangan, Ria Studio asin sarong minor de edad. Susog kay Police Staff Sergeant Emir Rose Organes, nagapagdaram kan Libmanang PNP, inaaram paninda kung anong klase nin pampasabog ang ginamit kan mga suspek. Sa iba pang bareta, ang harana haloy ng tradisyon kan mga nag-iilusyon sa daraga. Alagad paglihis kan panahon, naging moderno naman ini. Ngunya na Valentine's Day o ano man na okasyon, syertong magugustuhan ini kan sa indong mahal sa buhay. Aramon ta ang iharana sa Sakuyang Report. Tulong aldaw na sa nabagan Valentine's Day, sibot ang kadaklan urog na an may mga date asin may mga pa-surprise sa saindang padangat sa buhay. Urog na si may mga dawan sa February 14. Would still have my heart until the end of time. 'Cause all I need is you. Isay man talaga ang daig kikiligon asin ma-in love sa boses kan mga singers kan iharana. Iba ang grupo kan iharana. Ninhulita sibot man sinda sa kada harani ng aldaw nin mga puso, hulita pano ang saindang mga schedule sa mga nagpapaharana sa sainda, alagad yaon pananggad ang saindang presensya via virtual. Apwer sa paghaharana kan grupo, dakol man sindang mga gig sa man iba-ibang malls asin mga hotels digdi sa syudad ng Naga nga ni mag-perform. Iharana po kasi naisip namin na magharana na rin kasi 'di ba po dati harana lang siya na parang traditional. So ngayon po more on internet na, kaya iharana kasi po electronic harana na po yung ginagawa namin. So ngayon po more on sending na lang ng videos. Pre-recorded naman po yung mga videos na yon. Yung iba pwede naman mag-request na i-live namin yung song. Kasi may mga may mga clients kami na nasa ibang bansa hindi namin kayang abutin. Dakol na mga naghahapot, taano ta iharana. Ninhulit sinda lang naman ang grupo na talagang dakol ang mga pakulo. All-in-one kung baga. May pabalons, may pa-deliver, asin yaon ang live band nga ni magharana sa saindo. Iharana po, marami po kaming singers. Nandito po ngayon si Ma'am Junes, Dininya po. And nandito naman po si Ma'am Samia. Yan, yung magagaling nating singers dito sa Bicol po, sa Naga. Kun kaya, an iba kung talagang gusto maging unique as in unforgettable moment ang regalo sa February 14 sa sainang dawan, magdumana sa iharana. Ayan po, meron po kaming mga live gig. Nag-contact na rin po sa amin yung Robinsons. Sa 13 and 14 po, nandyan po kami from 4 p.m. to 6 p.m. Pumunta po kayo doon. Pwede po kayong mag-request. Or kung gusto nyo malibre na yung harana, nandun kami. Pwedeng doon na rin kayo magpaharana sa amin. Diba? So, hindi na kayo magbabayad. Nandun na mismo kami. I-harana, i-harana po yung nakalagay sa Facebook page. Contact nyo po kami dito sa aming page ngayong Valentine's Day. Hi guys! Kami po ang iharana! Apwera sa face-to-face na ginigibo ninda pagharana, igwaman sindang virtual si mga nasa hararayong lugar na gusto magpaharana. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Sa Satuyang WhatsApp Bicolandia, ang sikat na street food sa Turkey na tanto ni Satuya ng mananamitan sa Naga. Pinurbaran yan kan NCF Tigers Ambassadress. Ano daw ang namit kainin? Nandito tayo sa place na ito para itry ang Turkish Tantuni. Meron pa siyang cheese and tomato sa loob. Ang sarap niya.
legit. Ang sarap ng beef nila. Pati yung mga cheese, bagay na bagay sa bread. So kayo, depende sa inyo kung anong gusto nyo. Ito po yung price overload in Tantuni. Perfect. I think kapag trinay nyo to, as in worth it talaga. Ang pinakagusto ko is yung sauce talaga nila, yung secret sauce nila. So far, sa mga natikman ko na fries, na may toppings, ito yung pinakamasarap. Ito pala yung tantuni ng Turkish tantuni. So, tingnan muna natin kung anong laman niya. So, itong wrap, ang tawag nila dito is lavash bread. And then, meron siyang fillings na meat, onion, and tomato. And again, yung secret sauce nila. Ay din sa mga nalasahan ko sa mga food dito sa Turkish tantuni. Secret nila, yung meat, tomato, onion, din sweet sauce nila na bumabagay kahit saan nila ilagay. So ayan, sana nag-enjoy kayo sa food trip na ito. See you next week, dito lang sa What's Up, Bicolanda! Sa masunod na simana, liwat ang tabayanan ang iba niyatong tampok na istorya digdi sa WhatsApp Bicolandia. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw, dahil malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang Bida ang Bicolano. Liwat ako si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break. Ang programang ini hatod sa to kang Transfer It, Ninoy and Cory Avenue in front of CBD Terminal, Naga City. Benny Manoy. 12-in-1 Superior Blend Herbal Coffee Mix with Energy Booster. Ang kape ng mga Oragon.